Mejuah-juah man banta kerina ngawan ni perpulungen Tuhan i ja pa pe kita kerinana ringan. Jumpa ka kita mulihi i bas khotbah Pekan Kebaktin Keluarga, wari berngi si peduaken Senin tanggal 15 November 2021, alu tema Jabu si Dem Kepentaren ras Pengertin. Mari dage, sipebulat ukurta lebe ras kita ertoto. La erngadi-ngadi tetap kami ngataken bujur man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Keleng-keleng atendu nandangi kerina kami anak-anakndu. Ise pe kami la erdobahen tek kami kerna Kata Dibata. Si kentisik nari ibegiken kami jadi gegeh kami. Maka ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken KataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh 7, bagenda me kerna Kata Dibata. Jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. I ja lit pemeteh, i je lit bilik-bilik kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli. Kalak pentar lebihen asangken kalak megegeh. Pentingen kap pemeteh asangken gegeh. Masih bahan kin lebe rencana si megermet, ope denga kita lawes ku bas peperangen? Reh buena kalak si mereken pedah. Reh belinna kemungkinen menang. Kepentaren meganjangsa guna ierti kalak longor. La lit belas-belas kalak bodo, tupung kalak melasken perkara-perkara si penting. Si barenda me kerna bahan renungenta enda. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Orang tua mana ya yang tidak ingin anaknya menjadi orang sukses dan berguna di masa depannya? Pasti, kita selaku orang tua mengharapkan gelah anak-anak kita sukses, erguna min kegeluhenna, jadi anak-anak si erkemalangen man Tuhan Dibata min ia kerinana. Janah tujuan kita selaku orang tua memberikan pendidikan, makanan yang sehat, dan semua kebutuhannya adalah agar anak-anak kita bisa tumbuh dengan baik dan menjadi sosok yang bisa diandalkan banyak orang. Ertina, erguna min kegeluhen anak-anakta enda. Jadi rudang-rudang gereja. Ras tentuna pe pengajaren si mehuli e tentuna harus ibenaken lebe arah rumah nari, e me kap pengajaren arah Kata Dibata. Janah memang siakui kita bahwa lebih mbue waktu anak-anakta enda erlajar ia i bas rumah nari. Kita pe selaku orang tua, ola min erleja-leja nehken pengajaren dingen ngarak anak-anakta. Gelahna kai? Gelahna anak-anakta enda pe banci kepeken ngangkai kerna pelajarenna-pelajarenna enda alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Ras mindo pe kita gelah anak-anakta enda erlajar ia secara mandiri. Janah kita pe selaku orang tua mereken pengertin man anak-anakta, gelah anak-anakta pe ipindokenna gegeh man Tuhan usur, gelah ngasup ngangkai pelajaren-pelajarenna e alu mehuli, janah tetap meturuk rukur anak-anakta enda, erkemalangen ia man Tuhan Dibata. Bagi kuan-kuan padi ia, semakin berisi, semakin merunduk. Ertina, pemeteh si enggo idatken anak-anakta enda kepeken ipakeken min bagi si ngena ate Tuhan, janah kerinana enda kepeken marilah sipakeken alu meturuk rukur. Ola min anak-anakta enda meganjang rukur, sebab sistem kamus ya, i bas jabunta kerinana tek aku pasti ngajarken si mehuli meturuk rukur. Ola min meganjang rukur, aminna lit pe i bas kegeluhenta, bas jabunta kerinana. Gelah alu bage itandai anak-anakta enda bahwa kepe meturuk rukur enda e me kap dalan-dalanna, ciri-cirina kalak si rembak kegeluhenna ras Tuhan Dibata. Pekan Kebaktin Keluarga GBKP wari si peduaken enda temana, Jabu si Dem Kepentaren ras Pengertin, erpalasken Kuan-kuanen 24 ayat 3 seh 7, i ja jabu ipanteki erpalasken kepentaren ras pengertin. Adi bahasa Indonesia i bas ayat 3 enda, dengan hikmat rumah didirikan, dengan kepandaian itu ditegakkan. E maka tentuna ngerana kerna rumah, labo bangunan secara fisik saja, tapi uga kegeluhen jabu e me kap lit bapa, nande ras anak-anak. Setuhuna lit i je pengertin ras saling memahami sada ras si debanna. Si palasna e me kap kepentaren, e me kap hikmat Tuhan, si ngarak-ngarak kegeluhen jabu e segelah tetap mehuli, dame jabu e. Bage ka pe i ja lit pemeteh, i je lit bilik-bilik kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli i bas ayat 4. Bahasa Indonesia ngatakensa, "Dan dengan pengertian kamar-kamar diisi dengan bermacam-macam harta benda yang berharga dan menarik." Wilayah secara fisik saja i bas rumahta, labo kita nggit ngisi rumahta alu barang-barang si la menarik ntah la erguna. Ertina rukur nge kita lebe. Ope situkur barang-barang e, kai nge gunana barang-barang e i bas rumahta? E nge si lebih pentingna. Apa manfaatnya barang-barang yang kita beli itu di dalam rumah kita itu secara fisik? Tapi si lebih penting e mekap bilik-bilik si kuh ras barang-barang si meherga ras mehuli, enda ngatakensa i bas kegeluhen jabunta, la kita nggit ngukurken persoalan-persoalan si maba jabunta la mehuli jadina. E maka arah pemeteh si bereken Tuhan Dibata si bahan min baleng-balengna kita rukur. Persoalan-persoalan si nambahi ceda ateta la kita nggit lalap ngukurkensa. Tapi pe memang labo kita melarikan diri i bas persoalan-persoalan geluh enda. Tetap nge kita ngedeskensa man Tuhan Dibata. Pasti Tuhan Dibata nge si mereken serpang pulahna. I bas ayat 5 seh 7, isina i jenda pe nuriken kerna kalak pentar lebihen ia asangken kalak megegeh. Pentingen kap pemeteh asangken gegeh. Wilayah, adi kalak pentar, kalak si lit pemetehna, tetap lit i bas segedang-gedang geluhna. Sementara, adi kalak megegeh, pasti lit i je batasan usia si banci saja reh urakna pe gegehna. Lanai ka ia megegeh, enda megegeh secara fisik saja. Selanjutna memang perencanaan e seh kal pentingna. Adi kita lawes ku peperangen, reh buena kalak si mereken pedah, reh belinna kalak kemungkinen menang. Si ertina kai-kai pe penting si bahan perencanaan. Contohna, perencanaan i bas bangun rumah, perencanaan i bas nekolahken anak-anak, aminna bas paksa pandemi Covid denga pe tetap nge irencanaken kita kerna masa depan anak-anakta kerinana. I ja ia sekolah, uga kerna lingkungan sekolahna ras si debanna. Apai ka lit pedah-pedah si mehuli, si tentuna enda pe enggo lit i bas kegeluhen kalak si erpengalaman kegeluhenna. Enggo mbue man asam garam nina. Arah i je nari pe banci kita erlajar, gelah kita tetap metenget i bas ndalani kegeluhen enda. Selanjutna pe, kepentaren meganjangsa kepe guna ierti kalak longor. La lit belas-belas kalak bodoh, tupung kalak melasken perkara-perkara si penting. Kalak longor enda pe banci ibandingken ras kalak lenge i bas Matius 7 ayat 26 seh 27, kerna ise si megi kata Tuhan tapi la ikutkenna, ia bali ras kalak lenge si majekken rumahna i babo kersik. Asum reh banjir ras angin meter, minter runtuh dingen sontar rumah e. Kegeluhen jabu harus bagi kalak pentar si megiken kata Tuhan ras ndalanken kerna kata Tuhan. Bagi ka pe kerna bahan ogenta i bas 1 Johanes 3 ayat 1 seh 10, nuriken kerna anak-anak Dibata, e me kalak si ngelakuken si ngena ate Dibata. Asalna pasti i bas Dibata nari, bali ras Kristus, asalna i bas Dibata nari, janah kerina kalak si nggeluh i bas persadan ras Kristus, lanai iteruskenna erbahan dosa. Tapi si terus erbahan dosa, lenga idahna kepeken Kristus, ntah pe lenga itandaina Tuhan e. Janah kalak si terus erbahan dosa, ia sikerajangen Iblis kap. Sebab Iblis e erdosa mula-mulana nari. Ise si la ngelakuken si ngena ate Dibata, ntah pe la ikelengina seninana, ia labo anak Dibata. Ertina, enggo pe kita ikataken anak-anak Dibata tuhu memang. Proses si harus idalani kita, gelah kita seh ku bas kesempurnaan bali bagi Kristus tetap megenggeng i bas ndalani kegeluhen enda. Ras kita pe harus ka kita pang, harus ka kita pe nggit ngelawan biak-biak dosa, si atena pe ncedaken kita. Janah harus tetap sipindo gegeh i bas Tuhan Dibata nari, gelah kepentaren Dibata tetap ngkuasai pusuh perukurenta ras kita pe banci megenggeng i bas ndalani kegeluhen enda. Arah invokasionta Ulangen 6 ayat 7, si konteksna tupung si Tuhan Dibata nuruh Musa gelahna Bangsa Israel enda terkhusus kerina orang tua mempersingeti rusur man anak-anakna gelah ngajarken kerna kata Dibata. Subuk sanga i rumah, i bas perdalanen, sanga ngadi-ngadi ntah pe sanga erdahin. Janah kata-kata enda pe tentuna seh nge man banta, terkhusus kita selaku orang tua, gelah namin marilah tetap memperdiateken anak-anakta, ola min kita erleja-leja ngajarken kerna si mehuli sue ras kata Dibata man si nusurta kerinana, gelah alu bage mulai kin kitik-kitikna nari anak-anakta enda itandaina kepeken Tuhan Dibata, segelah tuhu-tuhu anak-anakta enda pe banci ia erkemalangen man Tuhan Dibata saja. Tentuna enda banci jadi adina kita lebe selaku orang tua jadi contoh usihen si mehuli, kita pe erkemalangen man Tuhan Dibata sebaka malem ateta i bas ngikutken kata Dibata bas segedang-gedang kegeluhenta. Mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto. Terpuji ras termulialah gelarNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, enggo ibegiken kami kerna kebenaren kataNdu. Ise pe kami la erndobahen, pasu-pasuNdu kegeluhen kami, Bapa, gelah tuhu-tuhu kepentaren ras pengertin si rehna i bas Kam nari engkuasai jabu kami kerinana, semaka malem ate kami i bas ndalanken kerna kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Dibata si masu-masu kita kerinana. Bujur.